Al maiale puoi fare ciò che ad altri non puoi fare mai Panino col salame, salsicce da mangiare Rincorrere quel porco che grufolava tanto A Natale col maiale tu puoi fare di più Le salsicce e le braciole ci puoi fare ragù A Natale col maiale ci puoi fare di più Per noi, col maiale puoi